Järgmine päevakorrapunkt. Elva linnavolikogu eesseisvuse liikmele eesseisvuse tööst osavõtu eest tasu suuruse ja maksmise kord. On tulnud Elva linnavoliku eesseisvuse liikmete eesseisvuse tööst osavõtu eest tasu suuruse maksmise kord siis. Ja minu poolne ettepanek oleks selline, et Elva linnavoliku eesseisvuse liikmetele maksta tasu 40 eurot iga eesseisvuse koosoleku osavõtu eest. Et kas on selle kohase kommentaare või? Jah, Peet Loppel, palun. Kelle eelnõuga tegemist ei olegi? Kes on teinud ettepaneku 40 eurot maksta? Kelle ettepanek? Jah. Fraktsiooni ettepanek. Hästi. Kas on veel täielugu küsimus alternatiivse ettepanekuseks? Mitte, et mina teeksin ettepaneku, et teil eesseisuse liikmetele mitte tasu maksta, et praegu toimunud 4-5 volikogu istungid, okei, osadel ei ole eesseisusel moodustatud ka, aga tegelikult eesseisuse töö ei ole füüsiliste kokku saamisteni jõudnud, sellegi poolest tehakse telefonid ja meilitsi omajagu sisulist tööd ja eesseisus on vajalik, aga eesseisuse liikmeks olemine võiks olla pigem privileeg, auasi ja kodaniku kohustus, kui et hüvitatav, tasuga hüvitatav positsioon. Sellest tulemusel on ettepaneku eesseisuse liikmetele mitte hüvitist määrata. Võttes eeskujuks volikogu, kes enda hüvitistest tööb loobunud. Kas on okei? Ei, fraktsioonis arutasime, et tasuta lõmmed ei ole ja rahaga võib ka heategevust teha ja see on iga enda otsustada. Komisjoni liikme tööga on täna veel otsustatud ja see, et pole füüsiliselt tehtud koosolekut, on lihtsalt volikogu esimehe soov praegu. Et mis puudutab jah neid füüsiliselt istutud aega, et ma täna nüüd on kaks eesseisuse koosolekut nagu olnud või arutelu. Et telefoni teel on pikalt räägitud, meil on nagu vahetatud, et täna nagu internet ajast, kui ma nagu ei näe nagu väga nagu point, et miks me peaksime iga koosolek koos käima, kui keegi kuskil teises hästi otsas, et väga hästi on võimalik kõik küsimused nii-öelda läbi meilitsi arutada ja ma olen pidanud siin tegelikult tunniajaseid telefonikõnesid ja ma nagu ei ütleks, et see füüsiline pool on kogus on kõige olulisem. Asjad on saanud läbi räägitud, et pigem on just see sisuline pool, mis kulutab seda tasvõrt teine korporiime ettepanek, mis teil oli transaktsioonikatele ka, et on 100 eurot see, et nüüd on seda nii-öelda vähendatud võrdsustatud komisjoni esimehega, et niisugune seisukoht on ka see, et see võiks nagu tasustatud olla, et siis ei tuleks ikka ka, ei läheks ka nii-öelda volikogu võime mingisugust lapsatab läbi ka eestseisusest. Et paneme jah selle hääletusele, et kes on selle eelnõu poolt, et Elva linnavolikogu eesseisusele liikmetele maksta tasu 40 eurot, palun anda käima. Muudatus ettepanek kõigepealt. Jah, palun. Ei, muudatus ettepanek oligi tasu ära, et see oligi minu ettepanek. Et selle peaks esmalt hääletama. Ja selles suhtes, et kas meil on vaja seda panna, meil on täna kaks varianti, kas seda tasu nagu... Kodukord ütleb, et muudatus ettepanek on hääletatud esimest. Paneme hääletusele muudatuse ettepaneku. Reet Koppeli ettepanek mitte maksta
Elva linnavolikogu eesseisuse liikmetele tasu 40 eurot iga eesseisuse koosolek osaluse eest. Kes on selle ettepaneku poolt? Palun anda käega märku. Kaheksa poolt häält. Kes on vastu? Palun käega märku anda. Kes on vastu? Tund aega, kelle telefoniga saab rääkida. 9 vastu häält. Ettepanek ei leidnud seega toetust. Lähme siis päevakorra punktiga tagasi. Kes on selle poolt, et maksta Elva linnavolikogu eesseisuse liikmele tasu 40 eurot iga eesseisuse koosoleku osavõttu eest? Palun ajame käega märku, kes on selle eelnõu poolt. 9 poolt häält, kes on vastu, palun anda käega märku. 8 vastu häält. Seega on otsus vastu võetud. Kindlasti mul on ka üks ettepanek, et tegelikult kui ma materjalid olid eelmine nädal käes, siis paluksid ka eelnõudele ka ettepanekud kirjalikult esitada. Ja need oleksid ikkagi enne algus käes ja kirjalikus vormis, et me ei peaks siin aega raiskuma, kuidas sõnastada. Ma usun, et see on asjakohane ettepanek. Et võib-olla siin on seoses selle eelarve teise lugemisega läinud natukene kiireks ka volikogu liikmetel materjaliga tutvumise aeg on suhteliselt lühike, et loodame, et edaspidime suudame materjali võimalikult vara kätte valutada. Läheme